Репка. Ород арадай онтохон. Үбгэн репка һуулгаба. Тэрэнь томоһоо томо болотороо ургаба. Үбгэн репкые газарһаа татаад гаргаха һанана. Татана, татана, теэд татаад гаргажа шаданагүй. Үбгэн хүгшэнөө дуудаба. Хүгшэн үбгэнһөө, үбгэн репкэһээ татана, татана, татажа гаргажа шаданагүй. Хүгшэн аша басагаяа дуудаба. Аша басаган хүгшэнһөө, хүгшэн үбгэнһөө, үбгэн репкэһээ татана, татана, татаад гаргажа шаданагүй. Аша басаган Жуучка нохойгоо дуудаба. Жуучка басаганһаа, аша басаган хүгшэнһөө, хүгшэн үбгэнһөө, үбгэн репкэһээ татана, татана, татаад гаргажа шаданагүй. Жуучка миисгэйе дуудаба. Миисгэй Жуучкаһаа, Жуучка басаганһаа, аша басаган хүгшэнһөө, хүгшэн үбгэнһөө, үбгэн репкэһээ татана, татана, татаад гаргажа шаданагүй. Миисгэй хулганаа дуудаба. Хулгана миисгэйһээ, миисгэй Жуучкаһаа, Жуучка басаганһаа, аша басаган хүгшэнһөө, хүгшэн үбгэнһөө, үбгэн репкэһээ татана, татана, татаад гаргаба.